Si nanglitum media korte do-an aphan nami nelitum Hill State Democratic Front ahin pen nanglitum aphan kardom pijirlo. Nanglitum lapuson birta nangkeripdun thek apot suri suri akiru piparpiklo. Pini nelitum Karbi Anglong angkang along regional political party kedamtang September tarik 8 arni nelitum amahang petheklo. Amahang pethekdet pen nelitum dode sangse pensi nelitum election hai nangji pulote constituency committee lapen PS committee lapen village committee ana do-et nangji pu pen nelitum matha ponsi nelitum constituency 26 along nelitum CC committee mate constituency committee nelitum keseng dam petanglo. Petangdet pen aphi nelitum mei meeting along pulo je la constituency committee ketang patangdetlo pulote nelitum rat amei pibiji. Halaso pen ajoksi pini nelitum rat amei pini nelitum biponlo constituency 26 arat pen. Pini nelitum chetheklonglo, ongdung arat hajar hajar amusi pini vanglo. Lapen pini Karbi Anglong arat atum ahokpet democratic labangso nangji pu pini ansi neli ta kachinilang. Pini alanglitum chetheklonglo, Karbi Anglong along National Party ke nangnelo pu mathasi alanglitum la regional political party nangpu pen ajoksi alanglitum ongdung pen vanglo. Pini neli alanglitum aphan sekai si pimo ave. Bang atum asonte apharo pharo pen pisi dak la meeting along vangji. Setame nelitum ke irideng thangta ave. Pini nelitum kadokave nelitum arideng gari motor dolang pu asonte monit ke dopiklang kevangji ke. Non ongdung a constituency along ke ko-an ma kevang nangji tame vanglongledet asonsi chethekponlonglo. Kave pen ajok. Setame chetheklonglo pini ladak kadokave asuri suri armungsi pini dak nangcherap nangchetodunlo, nangdunlo. Lasi non jasemet Hill State Democratic Front pen bang lahelo nelitum akemang ke je Karbi Anglong arjidingklui pen akemang Article 244A Autonomous State labangso ke itum nangvekji lapen Karbi Anglong jongsi chingthur nangji pulote hala helo atovar nelitum non amei kechechardam ke lapen itum kadokave kechechardam ke. Pini ilitum Autonomous State jongsi longlo pulote ilitum arong rup punoi, ilitum ahavar punoi klar, klar bor klar chenji pen chingthurji, bang adet chongdat dam jokplotji riso ejang atum setame. Pini ilitum chetheklong itum ariso ejang atum ko-an akiduk akisung. Alanglitum ko-an lone hadak kadokave kepurhi do-o setame security guard asonsi choklem nonang. Halatum arni arve kadokave halatum kecharsi nang, kedo nang, kethak nang. Pini lahai pen kapejokji aphan ke itum regional pen apar ke akaprek avelo pusi neli mathadam, lasi laso party nelitum kesenglo. Lapen labangso regional political party ke ladak choro nangji kethekser kereset ongdung government officers atum, ongdung ex-servicemen atum, businessmen atum kadokave nangkacherap nangkachetodun pensi nelitum lahai kadokave nelitum la-an paphrang ilonglo. Lasi chorolo alanglitum aphan kadokave nangkacherapdun an atum aphan tame. Nanglitum asong pen MLA election chepatedun nangji. Nelitum MLA election ke lake chepateponvekpo. Longpho adim ta nelitum candidate place etji. Lapen kadokave non tame candidate non MLA aticket nangkehangdun tame longpho adim tame mane adim along pen along constituency along ke banghini bangkethom ticket nangkehangdun atum ta do. Lasi kopi apotsi nangkehangdunlo pulote jasemet abang ke lahelo je labangso a party ke future do pu latum rat atum chini. Lapen rat atum chinisi non vangbom laso ketheklong pensi hala candidate kethur kangtung atum tame halatum MLA ticket nanghangdun rintilo non pen. Ase nangchepadodunlo. Lahelo. Lasi nelitum ke place et pulo ke. Muhet nangtum mei along keningjeponlo. Komatne atum meeting kepavangji aphan nangkhangdun-et. La komat atum si nangkhangdun. Labang ke nelitum aphan birta nangpilo je akehai Sersing Bey, APHLC along youth wing a secretary. Alangli gari anami kai-etji pusi kipu pusi nelitum aphan birta nangpalelo. Lapen alangli kopi a-intention lone nelitum lake chiklo jonphli vet a-party lang ta la-an nangphere lone kopi lone chinidetlo he. Setame neli pudunlo phone pen name chebohongri, bang le nangchebohong, chebohongdunri pu neli pudunlo. Lapen ako lason kachechok kachetheng aret puke lake aphrang 1986 alangli amahang thekthelang tahai mene. Halaso nelitum lake keklem longtanglo ASDC ahut he. Lasi hala ko hem rit me kechekai lapen kadokave kachechok kachetheng puke lake nelitum halaso keklem longtanglo. Pen halason a-culture ke lake meme. Lake heno kertang pusi nelitum ke lake non abang ke ingsamjin pen. Amat haladak nimarli atum non dak ta do. Je alanglitum kachebohong esek nimarli atum abang ke chek arum pen ha habit an lut chokpo. Ha bus nangle ansi chek arum pen habit pen nangketet thusi meeting nangkedun rinti pusi neliphan phone pen nangpachini thu. Lasi kether kehap pen ke monit aphan ke aning nam un-e. Tangka poisa pen nam un-e. Tangka ke nangpipo nangchopidetji. Ale thang theklongle dei. Bonta monit aphan kanghon pen, monit aphan kanghon pen, kadia pen, lapen kangjinso pen, kethan kemum pen jongsi thanlo pute laso monit ingtang-ui abang tame vangvekji lake. Lapen halason helo kithirji ke. Karbi Anglong ke regional political APHLC pen ASDC ta dolo tangte nanglitum along kopi athe pensi nangchepa-okdunpo, kopi abirta si palengdun laso tha? APHLC ke lake non ke regional pu pu-un-edetlo le, national party alongsi lutruplo ke alanglitum. CPIML ta national party lo ke dei. Congress ta national party lo ke. Alanglitum halatum mesen non ke chepajirpo lo ke. Lapen kedamtang apor ahut an APHLC regional kedobom ke neli hadak kedodun pen apotsi regional dobom chot pupe de pen tune pensi Congress keponji aphan chingkibomlo halaso pen ta. Neli abang kroidunde titi. Amat non abang neli vangjui pen aphi hala chance longle he. Bikram Hanse atum kaprek kaprek atum he. Amatsi non abang ke chethan aling seta APHLC ke Congress atum hijack-etlo lake. Lake national party abang hijack-etlo lake. Lasi non halatum abang national party abangsi bang cheraplo. Lasi nelitum abang ke national party ke ale ave. Regional political party nangji. Regional political party nangji putame ilitum chelangrap-et pen Karbi Anglong along vote kipi ajakong kedo-an atum a-voters ke itum nanghelang non amat ke. Aling pen abi tame ajat asai le pichunji putame neli ningjeverlo, election hai nanghelang. Haihehe angko pen acheng chithip-et ke ledamde nohok ta reodamde lake. Ahelu. Kena.